Kwezi wangalizi watukufu wahe video inu, handani, assalamu alaikum. Ngamdji présenter handani, le dzina lahangu Docteur Nizar. Ndjaheya ne habitude ya ufanya video tsoka yontsi harumwa ye ze réseaux sociaux. Sha wakati unu tsidjungu harumwa wadjibu ya hifanya video ili nihashirishe ndrongoo ikao ngazendao. Handani ndo udjibu haka ndo bidi nidji présenter ukaya mi membre, mongoni mwe ma membre wahe ye comité yahe sensibilisation yaho mdji wa Mbeni nane le bavu la Hamahame. Ikao tsi rangu mwando ne ho wade unu, tsindji harumwa ze mbwana zinu, ili nihashirishe harumwa ze radio. Apvo nge, tsidjihundru harumwa ye wadjibu ya ufanya video inu, haka ndo bidi nipvoshe marahaba wanama wahe le bavu waho mdji wa Mbeni, nanu wahe le bavu la Hamahame, ikao wadjihuntsanya, hauwana no wade unu wahashirishe marainya ili wandru welewe. Haka ndo bidi nipvoshe le marahaba o mdji wa Mbeni, ikao holiho nde zijitihadi zaho wanama ikao ngwao harumwa ye terrain ya usensibiliser, ngamdjo subutu nambe ukaya mafuvu 80 harumwa 90, hundra 90 yahe marainya waho mdji wa Mbeni, welewa o udziro waho wade unu, na ndo uka welewa handiso ziya hwenda ho misirini, waziya ho kantsi harumwa ye mabangwe, waziya ni honikane mihono, ngwakazao ze masque. Iyo maferesho yo ikao bidi niyatekeleze harumwa wakati hama nda unu. Sha nionese usikitifu na hamu ikao indreme, rangu ye mwezi 11 ya mai yaho o mwaha unu, ho mhabusiwa ha hafla wo mwezi wa tumu wa Mohamed Mwana mkazi mwa mdjini Mbeni, haukaya itsongeza o mhabusiwa wahahe, utsongeza ze jitihadi zaho wana wontsi, wo harumwa ye terrain, wafanyao hazi, uredjei dingoni, haukaya masihu yawo wawo, rihundru, ndo angalia rihundru ngapvo misiri ya bulo, rihundru zila ruban ikao, ani la mbonzi razitia ili ze place publique zitsi, kelentsi zilo, zirugulwa, wanu wakontsi harumwa ze place publique, ngapvo wandru ikao, ha utukivu, waziya kwatsuka ze masque. Donc, nonese utukivu wahe ze ndrongoo zadjiri izo. Sha, nirenge shabaha shinu. Ni encourage, yaani, nitie jitihadi wanama walo sur le terrain, hauka mdjuo uka ngapvo walo na taura mora ngu le 11, kwatsu subuti wafanye la hazi yahao kawaida. Nirudi nitahadharishe o wanama mazababi waho mdji wa Mbeni, ya ukaya ritsi mélanger ze mbwana zaho wade wa corona na mbwana za kisiasa. Ha mfano, mi hundro pvozo ni pvanu, tsifungwa mi na mwaha na mezi miraru. Haina funtsanu mi hendo mahakama tsi pointer zo mbwana za siasa. Sha, rangu wakati wa dunu wa dhuhiri, wontsi dju pvanu tsifanya conférence zitso ntsashi, ili nionese e hatwari yaho wade unu. Apvo nge, ngamparo wanama mazababi waonese utukivu wahao kisiasa, sha watsimenye ze jitihadi zaho wanama ikao ngwao harumwa o mdji ne le bavu, ha uhashirisha o wade unu. Ritsi mélanger o wade, ritsitsanganye o wade unu na ndrongoo zahusu siasa. Nipare hadjiku, mdji wa Mbeni, ikao watolwa milioni zitso ntsashi zisaidie wandru walo harumwa ye sensibilisation, wazidi uhimile wandru wanu, ili ridjodjo waswili rivuke no wade unu. Nipare hadjiku, wanama wahe diaspora ya Mbeni, hena mndru yadjuse telefoni yahahe, yaparo hao, yapare uhanduza mdzima awaili, yaonese tafauti no udziro yaho wade unu ikao ndo riparisa, haukaya nyi mlo iyo, nyenshi e crise yaho wade unu hakuyu, raha nasi, idjo mkiniha, ya uka pvo ra, ya undi haka kapvatsi mndru wa rwafa ho ndziani, raha ngapvo wandru ikao kwatsu tanabahi wo udziro. Tsidjo handza nimpare ni hadjiku, mpare, muhashirishe, na ne zijitihadi za mali zahanyu, ziwaswili wandru ikao ngwasaidiao ha usensibiliser o wade unu. Apvo nge, hama nde nazamba ndjaheya na emazoea ya ufanya, eka ngapvo kosa ladjiri, ngamdjo tsaka swamaha. Naomba Mwenyezi Mungu, ike emazababi ikao wakana usiu, welewe, watafautishe baina yaheze mbwana zahe coronavirus, zaho muhashirisho zahe coronavirus, na no mhabusiwa wa Mhadi Mwana ikao izo mbwana za kisiasa, ili ritsidjodja ridjihundru ya ukaya ngasina mazamo yadjoka huwa haraka harumwa o wade unu. Ha mwiso, ngamboshilo marahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.